situation howa piche te apna hosh te ahibo, moi hosh te ahibo. Eneka ase koa laga nohoi. Hoile bi ami khan tangka khai kena, Isor pra khao bhal thaka time te, Isor ke mahima kuri kena, church te ahi kena, ten tithes khan bhal di kena, aru nijor retirement hoi kena bi, aru bi public service kam kuri kena, politics te involve kuri kena, kheti bari kuri kena, nijor laga maiki bacha logot eneka na, tamul logot na, biri logot na, sunflower logot, drugs logot, rum logot, modu logot, aru lamphang logot eneka thakibole laga nohoi. Aji ami khan toh soldier of Christ ase. Dunia bishi biya hoise, war chuli ase. Aro dunia toh bishi biya biya hoi ase. Etu te nitu laga khao ki bi morom na kuri kena nathakibo lage. Soldier of Christ meaning toh aji moi kobole laga toh kata pra. Police, we are the salt of this earth. Ami khan toh, sipai khan, ami khan toh, manu ke kondogol kuribole, manu ke maribole, manu ke chokabole laga nohoi. Ami khan ke uniform dia toh rasta nabuja khan ke thana te ahi kena rasta dikhai dibo. Thik nathaka khan ke, etu tu apna tu etu eneka thakibole thaka, apna tu eneka hobole laga ase tu koile dhuri kena tahan ghor punchai dibole laga. Etu ami khan tu dunia laga light, dunia laga nimok ekta ase koise de, Isor pra Matthew chapter 5 verse 13 and 16 te. And it is white in color. Aru nimok tu alag color nai, tahan tu white ase. Etu nisna ami khan laga color tu khaki color ase. Ekdam alag ase, enhance, increase, and flavor, and preserve, and et cetera. Ami khan laga khaki color tu kisam kanun ase, bhal kuribole laga, sida kuribole laga, thik rasta te jabole laga, samjhabole laga, aru tai laga galti dhuri kena apna tu etu galti ase koina bujhai dibole bujha khan ke, etu khan ami khan ke, nimok ke flavor, mitha alag alag thaka nisna, ami khan laga khaki te law and order, hosa kotha, aru niyam sim bhal, acha discipline, etu bishi ase. Isor para etu koise toh. But if the salt lost its flavor, it is of no use to anything. Etu nimok tu tai laga, etu mitha tu haraise koile mane, etu tai laga khao tu meaning nai koise. Etu karne ami khan laga police laga, ami khan laga etu security manu, niyam, adat, kotha koa, halat, halchal, etu kha la, niyam sim, etu thik nai koise koile mane, ami khan laga khaki tu aji sap khan para koa nisna, manu hisab nathaka ekta hoi jabo de. Etu bishi chance ase. Jesus warns us against losing our flavor ability. Jisu para ami khan ke warning dise de. Apna khan ke moi mitha dise de. Kintu mitha loss nohobi. Kile etu mitha loss hua nimok tu khali pathor nisna sabole eneka hi ase. Tai ke kun para bi hisab na kuri na cholai koi. Etu nisna police, ami khan khaki uniform, law and order thaka, service and powerful. Etu thaka, etu sob tu ami khan laga niyam sim, adat, aru ami khan nija laga khun mangso ke bi morom na kuri ase koile mane, etu bishi badnam khabole chance ase, Isor para etu koise. With pure salt, ami khan ke dia laga service te toh ekdam pure aru hosa ase koise de. Nimok bi ekdam sapha, mitha ase koi. Etu ase. Aru bhuk tak bi muri koi. Etu nisna laga ekta ekdam takat aru ekdam lobole laga ekta eneka dikhi ase koi. It actually never lost its flavor. Asol to nimok laga niyam te mitha to harabole laga nohoi de. Mitha to naharabo. Hoile bi tai ekdam hawa pani te, pahar te, ini kiye nokora laga jaga te tai ghumai kena, elai kena thakise koile mane, chances ase koi. Etu nimok hoile bi tai laga mitha to harabole. But when mixed with impurities, salt lost its ability to enhance, increase, and flavor. Etu karne alag biya cheez ke, mati bari ke, pata jungle logot etu nimok to mix hoi kena, pahar te phelai kena, misa misi etu baba nisna thakise koile mane, nimok laga mitha harabole to high chance ase koise de. Etu karne apna sipai hoile bi, moi sipai hoile bi, ami khan law and order jana manu, training thik thak ekdam commando training loi kena, euri kena kiba bachabole manu ke, etu nisna law and order sob degree kanun janile bi, harabole bishi chance ase koise. We too might lose our ability to be a flavor for the world. Etu karne ami khan etu nohoa laga cheez logot mix kuri kena thakile, nohoa laga niyam te ami khan cholai kena thakile, ami khan laga power function to ekdam suka discharge hobole, badnam hobole bishi, bishi, bishi ekdam osor ase, eneka koise. If we lose our flavor, we will be thrown out. Etu mitha, etu pathor khuri jaise na, aru etu nimok laga mitha haraise koile, khali chance ekta ase, tai ke nam phelai dibo. Bible para etu koi. Etu nisna, ami khan laga uniform, ami khan laga law and order, ami khan laga etu ata niyam sim, kotha koa, etu izzat laga hobole nohoi kena thakise koile mane, Bible te koa toh nimok phela nisna, apna laga service para apna life bi badnam hobole high chance ase koi kena Matthew chapter 5 verse 13 and 16 etu ase. Etu karne soldier of Christ is teaching the possibility of losing our salvation. Salvation loss hua nisna, ami khan laga kanun, ami khan laga niyam sim thik na thakile, ami khan laga power, function, training loa, siklai koa khan sob ek second te harabo, etu koise. Etu karne ami khan bishi husiar kuribo lagi ase. Used by God transmit pass His glory to the world. Aro Isor jani kena, Isor buji kena, ami khan banduk khuli law and order bi tulibo lage. We are the light in a dark world. Ami khan toh nabuja khan karne, andhera karne light ekta ase. Nabuja khan karne, rasta etu harai kena thaka khan karne, aro biya khan karne bi, bhal khan karne bi, both karne, ami khan toh ekta light ase. The purpose to proclaim, to praise, etu ase. Bhal ase, bhal thakibi, hosa thakibi, hosa kobi, chur nokoribi, eneka nathakibi, kobole laga ase. Etu karne ami khan para toh Jisu loi kena thakibo lage. Aro David bi, Joshua bi, Caleb bi, Gideon bi, aro yate Mosa, etu khan sob bi Isor para sipai laga te matisile. Etu khan sob toh sipai laga captain khan ase. Our responsibility as the light of the world. Ami khan sipai khan laga responsibility aro ekta toh dunia ke ujala kuribo. Dunia manu khan confuse kura ke sida kuribo. Hosa kotha kobo. Ba hosa cheez khabo. Etu ase. Etu hi ami khan laga etu ase. You are the salt of the earth. Etu karne nimok nisna ami khan aro ujala nisna eneka thakibole laga ase. Ekdin ekta manu, Christian manu, ekta soldier ami khan nisna, tai toh hodai ki laga duty te jaile bi pratna kuri kena jai ase. Hoile bi ekdin tai laga sipai khan toh bishi hoi jaise. Tai toh etu opor te command ekta dangor hoi jaise. Tai laga mon toh bishi dangor hoi kena, etia toh pray bi kura nai. Chalo! War kuribole jabo, koi kena order dise. Jai kena war kura shuru hoise. To chutu ekta dushman para tai ke, tai khan party ke sob morabole shuru hoise. Eneka shuru hoi kena sob morai khatam hoi kena, etia tai ekla hi bachi jaise. Tai ekla hi bacha karne, tai ke etia pistol laga guli sob khatam hoise. Etia tai kineka hobo na koina sawole, dushman para etu telescope para sai kena, tai hate guli nai, aru banduk bi khali ase, sob janise. Etia sab para koa nisna, Iran te etu Hamas te kot lokai ase, Israel te bohi thaki kena sai ase to. Hoi na nohoi? Etu nisna, sai kena tai eku nai, koi kena dikhi loise. Dikhi loi kena sipai uthai loise. Jabi, aru etu manu eku nai, jai kena tai ke toh namorai kena dhuri kena anibi, captain ke, koi kena etu dushman khan para tai ke uthaise. Utha time te etu Christian manu, sahab ekta toh, etu morning tai pray nakuri, tai laga sipai sob morai khatam, tai ekla bacha time te, ekta pathor chinda thaka te, etu bithor te ghusi jaise. Etu ghusi kena ki koise, tai ekdam sukur pani giri kena tai pratna korise. Oh, Isor, ama baba para janam kura time te bi sobse pehle Isor bisari kena jabi koa toh aji morning eneka moi kura nai. Ami ke maaf dibi, ami bishi galti korise. Ami laga sipai khan bi sob morai khatam hoise. Moi laga guli bi nai etia toh. Ami moribole jaga ase. Aru ami ke bisari bole dushman ahi ase. Ami ke bachabi Isor koi kena pathor cheda bhitor te pratna kuri thaka time te etu kitab ekta, tai para ekta kitab ase de. Spider ekta, map koi Konyak te. Etu spider na, spider ekta toh pat ahi kena pathor niche jabo, opor jabo, tense kuri ase, tense kuri, tense kuri kena, etia toh etu pathor cheda toh pura bon kuri dise, spider ekta para. To dushman khan ahi kena, walkie talkie para koi ase, "Etu pathor cheda te ghusi jai, tate jabi." Ena koa saise, pura spider ke kuri dise. To tai khan saise, sipai khan, captain khan para eneka age te bi, yate Major retire mission ba para tu kuche. Church ke takai na hai ina kotha ekta na. Aru etu puka bi kala ase na, bole, siba to hoi, kala ase koi na, ase, ase, ase. Eneka na, eneka laga tight ase la, koi na, tai khan chaise, chaise. Sir, yate to pura spider he pura web form kuri na ase. Oh, thik ase, wapas ahi. Ena kurina ahi jaa piche te tai pra kushi hoise. Ami Isor najani na bom guli banduk bishi loi na jaise. Hoile bi sob to morai khatam hoise. Hoile bi moi eku bi najani na zero hoi na moi pathor chila bhitor te Isor bisara time te dushman pra spider net ekta bi bhanga nai. Hallelujah. Hallelujah. Spider net ekta rusi bi dushman pra bhanga nai. Yellow, etu janwar, eku kam te nachola pra tai ke bachai shi. God is alive, still alive. Etu karne ami khan sipai khan Isor jani kena thakise bole, ami la family te eneka nohoa kene, eneka laga realize, eneka laga condition te ami khan ki hoile bi pongchibo nohoise bole mane, etu nisna baba nisna ami khan ke napongcha kene, ami khan kunuba etu laga rasta te beraise bole bi wapas ahibo. Aru Isor janise bole kun bi loss nai de, ami khan he labh ase de bole na. Khata pra soldier of Christ laga, aru soldier of Christ laga family etu koi di ase, hoile bi etu de khatam nohobo. Moi aru bi video check.